Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay takiy runa Patricio Mann y Voces Andinas nisqata, imarayku kay suscriptor Jesús Garat mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis kunan p'unchay apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, paykuna kanku. Marcos Nevesi, Carlos Morales Contreras, María Alejandra, Silvia Fraile. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan paykunapaj qhawarikunankupaj, jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Patricio Mann y Voces Andinas a petición del suscriptor Jesús Garat. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo y artista. Así ustedes ya saben, como siempre tienen que comentar todo lo que sepan de estos dos artistas. Sería, grupo sería Voces Andinas y Patricio Mann, un artista solista, ¿no? Bueno, y también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Marcos Nevesi, Carlos Morales Contreras, Mario Alejandra, María Alejandra, perdón, Silvia Fraile. Que sean bienvenidas, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. Y también ellos pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos, sin importar país, región, género, no. Pueden sugerir las canciones que ellos quieran, siempre y cuando, si el artista me permite subir el vídeo, porque ya saben, a veces bloquea. Bueno, invitarles a todos los hermanos chilenos y aquellos que conocen a Patricio Mann y Voces Andinas, pues comenten, ¿no? La canción que vamos a escuchar, Canto Esclavo, yo creo es que es el álbum El Sueño Americano. Sería en quechua, Chay hatun suyu América nisqa mosqoynin. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense de la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que entiendan, sientan o lo que piensen. Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy tukusqaykichis qillqarimuychis, chayman hina noqapis ñawirisaq qillqamusqaykichis kunan qallarina qhawayta, uyariyta. Ichapis uyarinallapaq mana yachanichu kunan qallarina. Timbales. Guitarrita. Mira mis manos, mi cara curtida por tanto invierno. En cada arruga de piel yo llevo el nombre de un muerto. Mira mi espalda quemada por látigos carniceros. En cada surco violeta yo guardo el grito de un muerto. ¿Qué puedo decir yo sobre esta composición? Lo dice todo, ¿no? Lo único que puedo decir que ha pasado generaciones tras generaciones y no ha cambiado nada. Hoy seguimos siendo esclavos, como digo, sin cadenas. Seguimos siendo latigados por la falta de capacidad de nuestros gobernantes, por la falta de leyes que cambien un sistema. Seguimos siendo latigados por lo que deciden, entre comillas, 10 o 5 personas en el mundo. Seguimos los mismos pasos, pero con diferentes, ¿cómo les puedo decir? Con diferentes desvíos, pero que nos llevan al mismo camino. No hay un desvío que haga que nos escapemos de esas decisiones que toman algunas personas importantes que supuestamente piensan mejor que nosotros. Seguimos haciendo lo que ellos quieran y cargando en nuestras espaldas todos nuestros seres queridos que han muerto, pues generación tras generación, que han llorado y que siguen hoy en día llorando. No sé, ustedes no sé qué dirán, pero eso es lo que pienso, que no ha cambiado nada. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimuni unayña kay pichus sirvikuq patronaspaq uywakusqun chaykunaspa wawasnin karqa chaykunasman wawasnin wawasnin noqanchis kanchis. Imaynatachus unay esclavo kaq kanchis kunankama esclavo kanchis imarayku. Chunka runas kallpayuq kanku, sumaq kallpayuq. Paykunaqa leyes ruwanku, paykunaqa tukuy ima ruwanku, paykuna sumaq yachayniyuq kasqankurayku ninku, noqayku imatachus munayku chaykunas ruwanaykichis tiyan. Noqanchis oveja hina ruwanchis, sunsus. Chayraykus mana kanchu waj hina kawsay kunankama. Kunankama noqanchis kasunchis wawa hina, imatachus munanku ñak'ariypi kawsachiwanchis, mana wasniyuq yarqhaywan, tukuy imata unquywan, tukuy ima. Kunankama ma waj hina kawsay kanchis. Imarayku kikillantapuni ruwasanchis, kikillantapuni, manapuni waj hina ruway munaqtinchis paykunaqa tukuy imata umanchis sat'iwanchis. Chanta paykuna ayqekunku uj ñan niyman, uj rakhu ñan, uj ñañu ñanman kutirimunku rakhu ñanman. Ma paykuna waj hinata ruwankuchu waj ñanta. Chayllamanpuni kutinku, chayllamanpuni kutinku. Chayraykus ma sumaq kawsay kanchis. Kunan uyarina. Quechua fue mi padre, maya fue el padre de mis abuelos. Desde México hasta Arauco hay un camino de muertos. Mira mis manos con ellas, arañé el oro sangriento. Es por eso ustedes entiendan que América no es solamente Sudamérica, Centroamérica, no, América, somos americanos todos, todos, es desde la meseta de Canadá y eso, un poco más arriba, hasta el sur de Chile, hasta la punta, todo eso es América. Esos continentes, se puede decir eso, que se ha dividido por la codicia de muchos países que se han dicho, yo voy a conquistar esto, tú conquistas esto y esto nosotros vamos a conquistar. Por eso en parte de Brasil hablan portugués, en otra parte hablan inglés y en la mayoría donde han conquistado españoles, pues hablamos español. Entonces así se han dividido nuestra América. Entonces, cuando alguna vez ustedes digan, eres norteamericano, eres sudamericano, centroamericano, no, somos americanos, nos se han dividido así los que querían conquistarnos. Y cuando nos digan que somos indios, digan que no somos indios, somos americanos, los indios son de India. Eso no es una, no es como te puedes, una palabra maldicha, simplemente que estamos identificándonos que los de India son indios y nosotros somos americanos. Y cuando les digan, mejor dicho, indígenas, bien, sí, somos indígenas. ¿Qué de malo hay en ser indígena? No somos ladrones, no somos matones, no somos mentirosos, no engañamos. Ser indio no significa nada. Ser indio es llevar nuestra cultura. Ser indio es querernos como hermanos. Así es que América es todo eso. Y eso es nuestro continente, el gran continente que se podía decir que muchos quieren dividir, ¿no? Y todo eso ha estado lleno de culturas, culturas que han sabido, quizás, entre comillas, muchos desprestigiarlo por lo que hacían, como en todas partes, pero si existe tantas culturas hoy en día en América es porque no ha habido tantos genocidios como en otros países que han querido eliminar lo que es las culturas ancestrales. Somos gente buena, somos gente de bien, entonces empecemos a portarnos de esa forma. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay takiy runa nin, uqharimun runa simisninta llaqta suyusmanta niman. Noqa nini kay hatun suyu karisan kay Canadá chay patamanta pacha hasta sur urakama. Chay América, noqanchis americanos kanchis. Wakinkuna niwanchis indio nispa. Arí, Indiaqa Indiamanta, chay continente Indiamanta. Paykuna ninku qankuna indio kankichis. Indio kaspa imataj, mana suwachu, mana wañuchidorchu, mana llullakuchu, mana qhellachu. Indioqa qhapajniyuq, imarayku hallp'asniyuq, sumaq culturan, sumaq p'achatapis ruwakun, sumaq rimayniyuq, chay indio. Imarayku maqanakunchis chay chhika continente América hatun noqanchispata. Si noqanchis saqra runas kanchisman karqa, mana kanmanchu kunankama culturas chay chhika culturas tiyan. Wakin llaqtaspis saqra runas q'ala culturas ninku chinkachinku. Chayrayku chinkachispaqa hamuq kanku kay Sudamérica ninku, América enteropis paykuna nin kay hallp'aqanqa kallpachakuspa qhichimunki pichus dueñonmanta, qantaq kay laduta, qantaq hina dividikunku. Chayraykus portugueses Portugalta adueñachikunku, inglestaq haqay Norteamérica, Estados Unidosta, españoles Centroamérica, Sudamérica chaykunas conquistarinku. Qankuna chayta yuyarinaykichis tiyan. Kunankamataq hina maqanachiwanchis noqanchis kamalla. Chayraykus paykuna atipanku. Noqanchis sonsos maqanakusanchis. Imaginachu kanan tiyan. Qhawarina. Son manos americanas, garras teñidas de duelo. ¡Qué voz! Miles y miles de barcos se van por el mar abierto. El siglo de oro se eleva con piedras de sufrimiento. Soy el hijo de los hijos de un esclavo de otro tiempo. Cuando crezca, sea esclavo el hijo nuestro. Van a disculpar, tengo problemas últimamente con el internet. Estoy hasta aquí. Desde que me he trasladado he tenido constantemente estos problemas. No sé si es aposta que hacen o no sé, algo está pasando con la red. Pero bueno, ustedes espero que me comprendan. Yo no sé si ustedes lo están entendiendo bien esta canción, pero Patricio Mans y las voces andinas parece que ya lo sabían qué iba a pasar en el futuro, si nos iba a cambiar. Seguimos, seguimos y seguimos siendo esclavos. Los hijos de sus hijos, sus hijos y así sucesivamente, y no sé hasta cuándo. Noqa nini llaqtamas qhispichiwaychis imarayku kay internet alqurachakusawan mana sumaqtachu internet kaypi llank'arisan. Hasta kusqaymanta pacha hina karisan chay ch'ampallapuni, imatachus ruwasaq. Chantapis nini, qankuna qhispichiwaychis. Kunan nini kay Patricio Mann Voces Andinas takimusqan. Paykuna ichapis yacharqankuña imaynachus kawsay kanan karqa kunan pachapi. Sumaq yuyayniyuq, sumaq yachayniyuq kanku kay runas. Chayraykus takimunku. Noqanchis kay esclavos kan hina kawsakusanchis unaymantapacha kunankama. Mana kanchu waj kawsay. Kunan uyarina. Ay, amor, como han teñido de sangre las cosas nuestras. La tierra que nutre el pan, la rosa que ahoga la estrella, el río de los barqueros, el camino de la selva, los tristes sueños del indio, la paz del indio en su tierra. Hasta hoy en día, el 5% de los indios, como nos llaman, siguen defendiendo la biodiversidad del planeta para el 95% que está aniquilando el planeta. A ellos les están por codicia. Y nosotros estamos tan sonrientes, tan ciegos con tanto consumismo que no nos hemos dado cuenta de lo que está pasando. Esperemos que no sea tarde, pero muy tarde para darnos cuenta y poder querer usar esto para poderse volver a que sea habitable este planeta. No lo sé. Noqa nini llaqtamasis kunankama kay runamasinchis indios ninku paykunata. Chay indiosqa hark'arikushanku kay wasinchista. 5% nin phisqa. Phisqa runas kanmanpis hina atipanakushanku, wayk'anakushanku, maqanakushanku kay pachamamanchisrayku. Kay 95%taq wañuchisan kay pachamamanchista. Tukuy ima ruwasanku qolqerayku. Noqanchistaq mana qhawarisanchischu chay imarayku. Tukuy p'achasta, cochesta, celulares, tukuy imasta qosawanchis noqanchis chay rantina, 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 rantina nispa. Sapa kuti. Ujkunataq llank'achishanku wakin runasta ranqhanankupaq. Chayraykus wañuchisanchis kay pachamamanchista. Indiotaq wayk'anakusan mana wañuchinanpaq hallp'ata nisunman kay pachamamachista. Chayta uyarinaykichis tiyan sumaqta. Canto esclavo, sirwikuq taki. Eso es lo que quiere decir en quechua. Es una canción que me hace pensar mucho a mí. Teníamos oro, teníamos plata, que para nosotros era como cualquier otra cosa, ¿no? Cuando hemos empezado a darlo valor, cuando el extranjero ha empezado a codiciar lo que nosotros, lo que nuestros ancestros lo tenían como un simple adorno. Es lamentable no poder entender que todos somos americanos, como todos los de aquí, Europa son europeos y como todos los de Asia, son asiáticos. Pero bueno, la ignorancia sigue así. Mientras haya ignorancia, seguiremos siendo torturados y tratados como ignorantes. Esa es la cruda realidad. Y como siempre las canciones nos dicen las verdades que quizás muchos solamente escuchamos y no nos ponemos a pensar. Esa es mi opinión, mi pensamiento. Ya saben, ustedes también pueden opinar de esta canción. Y como siempre voy a dejar el canal de Jesús Garat, porque es el link de su canal, para que ustedes vayan a ver a su canal y también puedan suscribirse, porque una vez dije, si ustedes tienen en sus canales videos, envíenme el link, pidan o sugieran la canción. Con mucho gusto voy a compartir sus canales. Así nos vamos a ir apoyando mutuamente y así vamos a ir conociéndonos entre todos nosotros y al mismo tiempo empatizando. Noqa nini llaqtamasis kay sumaq taki. Imaniymantaj kay hina noqanchis mana yachayta mask'anchischu. Runaqa sunsuta hina apaykachawanchis, sunsuta hina niwanchis, kay sunsu ima yachanri, imata munanri, noqas nisqay munasqayta ruwasaq nispa. Kunankama chayta ruwanku. Noqanchis hina sonsollapuni tiyakusun chayri hinallatapuni saruwanqanchis akataq hina. Chaytachu munankichis? Mana, eh? Hatarikunaykichis tiyan, yachay mask'anaykichis tiyan, chayman hina tukuy puririnapaq ñawpaman, hatun llaqtata tukuchinapaq suyunchista. Imarayku? Noqanchis kanchis americanos, kaypitaq europeos, haqay Asia ladopitaq asiáticos kanku. Noqanchis mayk'aqkama ma yachanchischu maymantachus kasqanchista? Mana, eh? Chaytaqa mana yuyarinchischu, yuyarinanchis tiyan. Sumaq yachaywan ñawpaqman rinapaq. Kunan nini saqesaq kay canalnin kay suscriptor Jesús Garat, qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq. Unayña nirqani, qankuna ichapis canalniykichis videos karisan, takiy runas, apachimuwaychis linta. Chayman hina yanapakusun, chayman hina hatunman tukusun. Kunan kaykamalla kachun, wak videokama llaqtamasis allin pacha.